Yaꞈ nyi g'awˬ เดือน 11 วันที่ 29 leh, 2029 ha k'awˇ g'a miˬ sheˍ law. Tomorrow Monday. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw leh, shiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a hpehꞈ g'a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha maˇ ngawˬ leh maˇ haꞈ shaˉ ve, yaꞈ nyi ve shiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ teˇ g'aˇ le le haꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn ve, a nyi a shaꞈ teˇ hinˉ teˇ yanˇ htaˇ, beˬ shiˍ lawˇ sheˍ, hpehꞈ bawˬ sheˍ, naˆ bawˬ sheˍ awˬ ceuˬ nyi g'a leh ga sheˍ ce pa taw, G'uiˬsha ga sheˍ pa taw leh, maˇ luˬ maˇ sheˆ leh ha leh dawˇ sha sheˍ k'o, yaꞈ nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw k'awꞈ g'a miˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, Our God is awesome God k'oˆ sheˍ mehˍ. A loˍ ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, a jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ ce. He is, a loˍ ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ yawˇ lehˬ, a meh suhˍ chehˇ leh awˬ ti g'a leh chehˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. God reminds us, I am not the God of death k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha a nyi a k'awꞈ k'oˆ a sheˍ, a nyi a k'awꞈ dawˇ shiˍ pehˍ sheˍ, yawˇ g'awˬ suh sheˍ G'uiˬsha mehˍ a sheˍ. I am the God of eternal life k'oˆ sheˍ. Yawˇ lehˬ co co teꞈ chehˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. Chi pa taw leh nawˬ leh ngaˬ a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ geh haꞈ naˆ k'awꞈ la loˬ k'oˆ sheˍ. Nawˬ a htoꞈ te maˇ k'awꞈ ce, a htoꞈ te awˬ nawˬ leh chehˇ ce, a htoꞈ te leh juˇ chehˇ a ce. Ngaˬ geh the bread of life k'oˆ sheˍ. A shaꞈ teꞈ sheˍ hkaoˍmonˇ cawˬ ce. A shaꞈ teꞈ sheˍ a kaˉ g'i tuˇ cawˬ ce, a naˆ ngaˬ geh laˬ taˇ shaw chehˇ, vaiˇ chaw laˬ k'oˆ ce mehˍ. Chi pa taw leh, a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ to k'ai maˇ gaˇ le, awˬ to k'ai gaˇ ve le shaˍ daꞈ lehˬ, awˬ to k'ai maˇ gaˇ le nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ g'awˬ hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha geh k'ai gaˇ sheˍ teˇ maˬ, hk'aˬ htaˇ le g'a dawˇ nawˇ laˬ law mehˍ. A nuˇ G'uiˬsha awˬ suh sheˍ G'uiˬsha mehˍ, a nuˇ G'uiˬsha awˬ teꞈ sheˍ G'uiˬsha, a nuˇ G'uiˬsha awˬ teˇ kaˇ leh chehˇ mehˍ, a nuˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˬ ti shi ti lo chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ a naˆ taˇ tawˇ chehˇ ce, a naˆ miˬ ce k'ai k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha a nyi a remind te laˬ sheˍ yaˇ, a nyi a k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˬ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ sheˍ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ geh chi mawˬ ve a viˉ na teˇ hpaˍ yehˬ lo chehˇ sheˍ lehˬ, YouTube g'aw chehˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ g'aw chehˇ sheˍ lehˬ, shiˉ nyi ha taiˍ yawˇ yaˇ chehˇ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo shiˉ nyi k'oˆ sheˍ, holy hpehꞈ ve pa taw leh, honor lehˬ taiˍ yawˇ yaˇ sheˍ hpehꞈ ve lehˬ, emergency mehˍ ve teˇ kaˬ leh taˇ yiˇ k'oˆ sheˍ, shiˉ nyi yehˬ hk'aw hk'e te chehˇ, G'uiˬsha taiˍ yawˇ yaˇ ve hpu a, G'uiˬsha g'a luˬ cawˇ ve hk'aˇ suh ca dawˇ g'aw chehˇ k'oˆ sheˍ, shiˉ nyi awˬ yanˇ teˇ nyi cawˇ ce mehˍ. G'uiˬsha nyi ha fiˍ teh taˍ laˬ sheˍ leh, awˬ nuˇ ve awˬ yanˇ a nyi Monday through Saturday a nyi hk'e ki la ki awˬ suhˍ shaˍ hk'oˆ ve kanˉ te caˇ ki G'uiˬsha a nyi a hpehꞈ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, teˇ shiˉ nyi a G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ liˇ bon yehˬ lo g'a la leh G'uiˬsha ve awˬ lawn g'a kuˇ tuˬ G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ htaˇ g'a cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A ve teˇ nyi liˇ paˆ kaꞈ vuiˬ lehˬ, this coming week ve, vaˇ teˇ nyi ve lehˬ, a pawehˇ shiˉ ngawˬ sheˍ mehˍ laˇ lo funeral home lo bon maˇ laˇ ve, yawˇ ve body lehˬ, awˬ to ngawˬ gaˇ ve hk'aw, shaˍ mvuhˇ tuˬ leh ceˇ mvuhˇ kaꞈ lo nyi ngawˬ hpehˇ ce ve, deˬ shiˉ shaw maˇ teˇ nyi g'a mehˍ. Hk'e deˬ shiˉ shaw maˇ teˇ shaw haˉ a, 10:30 gaˇ maˇ lo taˍ sheˍ mehˍ. Hk'e ve cuˇ chaw taˍ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a miˇ nuˇ k'oˆ laˬ leh hk'a pehˇ vaˇ la hk'e ve yawˇ a, yawˇ yanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a pu haˆ ve awˬ to a jiˇ a ca daˇ taˍ laˬ jiˇ k'o liˇ hk'e tuˬ awˬ yanˇ hk'a la sheˍ mehˍ. Deˬ shiˉ shaw maˇ teˇ shaw haˉ lehˬ, 10:30 gaˇ ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. Chi nyi shiˍ chehˇ awˬ hk'e liˇ, oˇ ve Facebook hk'e liˇ te laˬ lehˬ, hk'e ve nyi shiˍ chehˇ yaˇ hk'e liˇ teˇ pehˇ maˇ ngawˬ tanˇ ve, shiˍ ve te leh k'awꞈ k'oˆ pehˇ mehˍ lehˬ, taˇ yiˇ shiˍ leh k'oˆ gaˇ yaˇ mawˬ la shiˍ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ kanˉ haˉ te tuˬ laˇ sheˍ pa taw leh maˇ teˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi bon lawˬ shaˍ leh k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh lehˬ bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ, ngaˬ ehˉ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ ehˉ nyi g'a leh haˉ g'a leh ca taw feˇ deh gaˇ chehˇ sheˍ. Ngaˬ ehˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ ehˉ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ htaˇ hk'e gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ maˇ peˇ teˇ maˇ g'aw ve teˇ yanˇ ca g'aw leh maˇ peˇ htaˇ hk'e gaˬ nawˬ awˬ bon naˉ laˬ sheˍ maˇ jaˇ shuˆ sheˍ yaˇ. Awˬ bon jaˇ, miˬ laˬ-oˬ, miˬ htaiˇ, Kaˇlaˇ miˬ, daꞈ sheˍ State of California, daꞈ sheˍ County, Tulare County, Daꞈ sheˍ ve se city awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh sheˍ. Ngaˬ heh everything k'ai sheˍ laˇ sheˍ convenience hpehꞈ sheˍ. Shaˍ ca ngaˇ ca sheˍ, kehˬ lo k'ai sheˍ, awˬ ceuˬ leh convenience hpehꞈ sheˍ. Awˬ bon jaˇ sheˍ yaꞈ lo daꞈ tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Chi leh mehˆ shiˍ nawˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ pehˬ leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ hk'aw lo kanˉ g'a te sheˍ, nawˬ k'o kanˉ g'a te sheˍ. Daꞈ sheˍ community pehˬ sheˍ. Ca dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Chi ve awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ nawˬ ve daꞈ jaˇ sheˍ, yaˇ hpu tiꞈ teˇ leh cawˬ sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo pehˬ leh ngaˬ heh miˬguiˬ htaˇ lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ suh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ k'awꞈ yaꞈ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ laˇ leh yaˇ hpu tiꞈ teˇ leh cawˬ sheˍ ngaˬ heh bon hkawˇ laˇ maˍ tcuh sheˍ. Leh ngaˬ heh liꞈ naˍ g'a sheˍ pa taw leh, bon liꞈ shiˍ hk'aˇ cawˬ sheˍ g'a na yuˬ leh a kuˬ g'a piˇ jaˇ pa taw leh, mvuhˇ naw pa nawˬ ve awˬ bon leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ taˇ hk'e gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ awˬ bon naˍ laˇ sheˍ maˇ jaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ heh miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, neˇ heh Saˍtanˍ beˇ sheˍ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ sheˍ pa taw, cawˬ leh dawˇ leh g'a oˇ g'a yaw g'a dawˇ te sheˍ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ heh ca te maˇ g'a. Pawˆ pawˆ ve yaˇ oˇ yaˇ dawˇ yaˇ te yaˇ sheˍ chi cawˬ ve yaˇ. Yaꞈ nyi bon yehˬ cawˇ yehˬ lo laˬ sheˍ leh maˇ k'oˆ, yehˬ lo chehˇ leh maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ ceuˬ hk'e sha nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve nawˬ, venˇbaˆ hpehˇ leh nawˬ yaˇ mehˇ duˬ teˇ hpaˍ nawˬ mehˇ hk'aˇ suh lo daꞈ jaˇ sheˍ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, suh nuˇ hk'e te lo maˇ suh pehˇ hpu meh taˍ laꞈ ca leh, yaꞈ nyi taˍ leh oˇ zuhˬ hpawˇ Yeˍsuˆ nawˬ mehˇ hk'awˇ mawˇ htaˇ kaꞈ gaˬ shaꞈ teˇ chehˇ g'a tuˬ, yehˬ teˇ g'aˇ le geh uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh suhˍ hpehꞈ suhˍ hpehꞈ leh gaˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'a tiˉ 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 lo pandemic k'oˆ sheˍ a naˍ, k'ai sheˍ sheˍ gaˬ sheˍ sheˍ, awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ, bon liˇ lawˬ sheˍ sheˍ yaˇ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nyi g'a leh haˉ g'a leh dawˇ nawˇ leh bon lawˬ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e k'o hk'aw a naˍ chi ve teˇ maˬ yuˬ hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ g'a sheˍ lawˬ. Chaw tcuh pawˆ tuˬ ve pa taw, chaw geh chehˇ ve pa taw leh, hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ lawˬ. A meh ngawˬ ve nuˇ shu ngawˬ ve a naˍ, hk'e sheˍ liˇ la e million gaˬ ve sheˍ, naˍ suh sheˍ liˇ, hospital liˇ biˇ geh sheˍ, nehˇ mawˬ dawˇ te teˇ hpaˍ liˇ te maˇ g'a hpehꞈ ve sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve nawˬ mvuhˇ naw suh sheˍ yaˇ, nawˬ geh bon lawˬ sheˍ yaˇ, nawˬ ve purpose hkawehˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ liˇ bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ nyi mehˉ teˇ nyi yuˬ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ heh teˇ maˇ dawˇ lawˬ sheˍ g'aꞈ naˆ vaiˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, every citizen, every public naˆ tsuhˇ g'a shaˆ tuˬ awˬ pon, immune injection te te htaˇ, shaˆ te te htaˇ, a naˍ chi mehˉ kaꞈ pehˇ kaꞈ tuˬ leh dawˇ law sheˍ yaˇ. Vaiˇ sheˍ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a shaˆ leh, ponˬ laˬ sheˍ hk'a htaꞈ naˆ tsuhˇ g'a shaˆ piˇ te htaˇ, nawˬ awˬ pon kaꞈ hiˆ hiˆ naˆ naˆ hk'e ne te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'a leh a naˆ vaiˇ sheˍ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'a shaˆ tuˬ ve nawˬ awˬ bon naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, a meh na gawˇ leh hospital lo chehˇ laˇ sheˍ, yehˬ lo chehˇ laˇ sheˍ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh, yehˬ lo chehˇ laˇ sheˍ, yehˬ maˇ gaˬ awˬ lawn ve a naˍ cawˬ sheˍ pa taw leh, hk'a pehˉ cawˬ sheˍ yaˇ ngaˬ heh maˇ shiˍ mvuhˇ naw pa nawˬ shiˍ sheˍ nawˬ g'uˇ na viˇ leh hkehˇ leh, a naˍ ponˬ laˬ sheˍ hk'a htaꞈ hiˆ hiˆ naˆ naˆ nawˬ pon kaꞈ awˬ suhˍ suhˍ hpawˇ kaꞈ te g'a tuˬ, nawˬ bon naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'a tiˉ chi tiˉ lo ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ sheˍ, ha leh bon hkawˇ bon sheˍ sheˍ yaˇ, ngaˬ heh liˇ g'a kaˇ sheˍ sheˍ yaˇ, ca leh continue nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve liꞈ leh liꞈ leh shaˍ teˇ shaˍ maˇ g'a tuˬ, shaˍ teˇ shaˍ yehˬ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hpawˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ a yonˍ yeˬ ka tiˉ yeˬ chaw hk'a pehˉ laˇ tawˇ leh nawˬ pon kaꞈ te g'a tuˬ, yehˬ geh nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Na gawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ sheˍ, yehˬ geh liˇ cawˬ tuˬ yaˇ nawˬ g'uˇ na sheˍ nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaˇ lo G'uiˬsha, jawˇmawˇ htaˇ lo jawˇmawˇ, g'uˇ na sheˍ hpaˇ healing hpehꞈ sheˍ pa taw, hk'a na sheˍ teˇ ceuˬ le a nawˬ g'uˇ na g'a sheˍ yaˇ nawˬ uˉ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ heh liˇ bon yehˬ lo laˇ leh, ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ laˇ law sheˍ yaˇ, nawˬ ve awˬ lawn awˬ tanˇ maˍ tuˬ laˇ law sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ sheˍ, tanˬ leh peˇ htaˇ gaˬ ha leh, dawˇ sha sheˍ hk'aw nawˬ maˍ tcuh sheˍ leh ngaˬ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'a shuˍ ngaˬ maˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon, dawˇ daꞈ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw sheh k'ai sheˍ hk'aw lo leh maˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ htaꞈ mvuhˇ hpiˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, oˇ yawˇ dawˇ te sheˍ teˇ ceuˬ le nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'a shuˍ leh teˇ g'aˇ le te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ bon naˆ leh gaˬ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ shu hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e yaꞈ nyi ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ bon yehˬ lo laˇ laꞈ sheh pa taw leh, Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw g'a sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ g'aw, Yoˇhanˬ liꞈ 16 ma leh ka naˉ nehˬ 13 leh awˬ hk'aw lo cawˬ lawˬ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ 16 ma leh ka naˉ nehˬ 13 leh awˬ hk'aw lo teˇ tawn nehˬ g'aw g'a ve John chapter 16, verse 13. John chapter 16, verse 13. Yoˇhanˬ 16:13 leh awˬ hk'aw lo, 13 leh awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ve na laˬ mawˇ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ ha hpu gaˬ laˬ htaˇ, hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ leh leh awˬ hk'aˇ nawˬ nyi hehnˇ k'ai tuˬ, yawˇ nyi hehnˇ htaꞈ shiˍ maˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Awˉ lawˉ ve yawˇ hk'a g'a kaˇ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ maˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw sheˍ maˇ heˆ. Awˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ liˇ yawˇ nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ yaˇ-oˬ. I would like to read today John chapter 16, verse 13. 16:13, it said, "When the Spirit of truth comes, he will guide you into all truth. He will not be presenting his own ideas. He will be telling you what he had heard. He will tell you about the future." Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi Liꞈ hpu tawˇ tcuhˉ nuˇ teh leh maˍ gaˇ sheˍ, tawˇ tcuhˉ nuˇ teh leh maˍ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'awˬ, today's theme k'oˆ sheˍ lehˬ, Who is the Holy Spirit? Who is the Holy Spirit? Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu leh k'oˆ sheˍ, a shu le k'oˆ sheˍ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu leh k'oˆ sheˍ, a shu le leh k'oˆ sheˍ a nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve. Who is the Holy Spirit? The Holy Spirit is the most mysterious member of the Trinity. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu leh k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, na haꞈ jaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Na haꞈ jaˇ sheˍ, mysterious, difficulty understanding k'oˆ sheˍ. Mysterious k'oˆ sheˍ mehˍ. Na haꞈ jaˇ sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ ca hkuˇ ve, a ceh na haꞈ sheˍ lehˬ, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu ceˇ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha shehˍ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ sheˍ, a nyi shiˍ lehˬ Trinity k'oˆ sheˍ, kaˇ laˇ ve mehˍ. Trinity k'oˆ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. Shehˍ leh shehˍ g'aˇ, shehˍ to teˇ to ve G'uiˬsha k'oˆ sheˍ mehˍ. Chi ve a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a yonˍ law mehˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Awˬ pa leh yonˍ, awˬ yaˇ maˇ yonˍ, Awˬ ha hpu maˇ yonˍ le, a ceh maˇ gaˇ sheˍ. Awˬ yaˇ leh yonˍ leh Awˬ pa maˇ yonˍ, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu maˇ yonˍ le maˇ cawˇ sheˍ. Awˬ ha hpu leh yonˍ leh Awˬ pa maˇ yonˍ, Awˬ pa maˇ yonˍ, awˬ yaˇ maˇ yonˍ le maˇ cawˇ sheˍ. Shehˍ g'aˇ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Chi ve kaˇ laˇ ve k'oˆ ve Trinity k'oˆ sheˍ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve, a ceh na g'a sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ yaꞈ nyi find out, yaꞈ nyi ngawˬ ve lehˬ. Okay, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu k'oˆ sheˍ g'awˬ, a piˇ haꞈ shuˍ sheˍ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ teˇ pawˆ htaˇ, Yoˇhanˬ geh a kaˉ tuˬ leh, pehˬ pawˆ lo tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh awˬ hk'oˆ bawˆ k'oˆ sheˍ lehˬ, chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ ngaˬ yaˇ hpu, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yaˇ-oˬ, ngaˬ ve kanˇ paˍ leh leh hpaˍ hk'a cawˬ sheˍ ngaˬ yawˇ a shawˍ piˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh awˬ hk'oˆ bawˆ tawˆ sheˍ k'oˆ sheˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ sheˍ. Yoˇhanˬ yawˇ testify te, Yoˇhanˬ yawˇ witness te sheˍ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu a piˇ lehˬ, dove, dove awˬ hk'aˇ cawˬ la leh yawˇ ve laˇ bon htaˇ lo na ve k'oˆ sheˍ. Rest te ve k'oˆ sheˍ mehˍ. Chi ve teˇ maˇ-oˬ lehˬ, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu lehˬ a piˇ ha liˇ a ceh shuˍ sheˍ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'awˬ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu k'oˆ sheˍ g'awˬ, mvuhˇ haw ha hpehꞈ ve ceˇ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu a htoꞈ cawˬ leh k'oˆ ve nawˬ luˇ ciˇ ve cawˬ piˇ suhˉ yaˇ leh, laˇ k'oˍ tawˉ peuˬ ve ceˇ mvuhˇ haw nawˬ ha against te sheˍ, behˇ ve sheˍ leh mvuhˇ haw hk'aˬ hpawˇ laˇ sheˍ, hk'aˬ hpawˇ ve sheˍ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu liˇ mvuhˇ haw ha shuˍ sheˍ ceˇ. A nyi shiˍ sheˍ lehˬ, awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu g'awˬ teˇ pawˆ htaˇ hehˉ Peˍteˍkoˆteˍ leh, Peˍteˍkoˆteˍ g'uiˇ pawehˇ te leh awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a miˍ a hk'a ve ha liˇ ve la ceˇ bon la ceˇ ve mvuhˇ haw. Bon la leh ve a miˍ ha liˇ a hk'a ve, bon la leh awˬ hk'aw chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le mvuhˇ hk'aw hk'aw lo ha liˇ awˬ hk'aw lo geh ve ceˇ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu. A htoꞈ te leh Yeˍsuˆ yawˇ suh leh kawˆ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ve, yawˇ kawˆ taˉ ve hk'aˇ nawˬ dawˇ sha gaˇ sha sheˍ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu hpehꞈ la ve pa taw leh, yawˇ kawˆ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu g'a leh, Peˍteˍkoˆteˍ leh te leh awˬ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw hk'a gaˬ bon la teˇ yanˇ htaˇ, a miˍ ha liˇ te sheˍ la leh teˇ g'aˇ le le ha liˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'aw hk'aw lo geh leh, geh teˇ yanˇ htaˇ taˇ heˆ maˇ chehˇ ceˇ mehˍ. Geh teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ yawˇ ve own language maˇ yaw. Awˬ nu ve tawˇ hkawˇ hpaˍ shaˍ teˇ maˬ lehˬ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ yaw ce. Ngaˬ te laˇ geh ve, ngaˬ a heh ve yaw ce. Mexican ve yaw ce. Awˬ cawˬ kiˇ awˬ daꞈ kehˬ shu a hpu geh teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ shiˍ dawˇ k'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ve a htoꞈ te liˇ nawˬ te g'a k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, dawˇ shiˍ g'a, Holy Spirit inspire lehˬ, dawˇ shiˍ dawˇ k'awꞈ leh te g'a k'oˆ gaˇ sheˍ cawˬ kiˇ lehˬ. Hk'e ve, daꞈ kehˬ shu a hpu a pi ha kaꞈ liˇ shuˍ ce, mvuhˇ haw liˇ shuˍ ce, ha liˇ a miˍ ha liˇ shuˍ ce, awˬ ceuˬ ha nyi g'a shiˍ chehˇ pa taw leh, daꞈ kehˬ shu a hpu k'oˆ ce awˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ ceh naˇ haˍ ce. Kaˇ laˇ ve k'oˆ ve mysterious ce, difficulty understanding ce. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ha nyi find out tuˬ maˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ shu a hpu, hkawehˇ ve daꞈ kehˬ shu a hpu lehˬ naˍ, Peˍteˍkoˆteˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ shu a hpu laˇ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e ve a ciˉ a nyi Liꞈ hpu g'aw piˇ sheˍ liˇ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, The Holy Spirit has many, many responsibilities ce. Daꞈ kehˬ shu a hpu lehˬ, yawˇ laˇ hpiˇ shawˉ ce laiˉ ce laiˉ ce, laˇ hpiˇ shawˉ ce awˬ ceuˬ cawˬ ve ce mehˍ. Yawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ce, yawˇ laˇ hpiˇ shawˉ ce yawˇ control ve lehˬ, yawˇ te sheˍ ce kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yaˇ ce. Hk'e ve, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'aw ve, outline awˬ hk'aw lo te laˬ te leh, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a, who the Holy Spirit helps, who the Holy Spirit helps. Daꞈ kehˬ shu a hpu a shu htaꞈ gaˬ ve sheˍ le. Mehˍ ve, daꞈ kehˬ shu a hpu a shu htaꞈ gaˬ ve chehˇ sheˍ le ce. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ yaˇ oˬ. Holy Spirit, who the Holy Spirit helps. Tcuh yaˇ nyiˇ maˇ te leh, teˇ maˇ te leh awˇ chi awˬ hk'aw lo bon laꞈ sheˍ yaˇ oˬ, long reading lehˬ, hk'e ve nyi g'aw liˇ hpehꞈ yaˇ oˬ, chi yaˇ nyi oˬ, Liꞈ hpu tawˍ bon laꞈ sheˍ maˇ g'aw sheˍ lehˬ, maˇ jaˇ ve pa taw. Who the Holy Spirit helps ce, the Holy Spirit has been given to all believers in deepen and spiritual walk. Daꞈ kehˬ shu a hpu leh k'oˆ sheˍ awˬ, chaw hk'a yonˍ sheˍ chaw leh leh awˬ ha piˇ ve ce mehˍ. Given, was given to all believers. A htoꞈ te leh piˇ le, yehˇ liˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'e ne toˇ g'a tuˬ awˬ pon deepen, hk'e ne naˉ chaw k'ai g'a tuˬ awˬ pon, co ha awˬ hk'aw lo hk'e ne yaꞈ k'aw toˇ g'a tuˬ awˬ pon, yehˇ hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ shu a hpu piˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw bon laꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, the Holy Spirit is a unique work in the life of believer. Daꞈ kehˬ shu a hpu leh k'oˆ sheˍ awˬ, unique ce mehˍ. Daꞈ kehˬ shu a hpu yawˇ ve yawˇ kanˉ te sheˍ chaw maˇ shuˍ haw, unique. Awˬ pa liˇ maˇ shuˍ, awˬ yaˇ liˇ maˇ shuˍ, yawˇ ve yawˇ kanˉ shawˉ e leh yawˇ G'uiˬsha piˇ laˬ sheˍ kanˉ yawˇ yawˇ hk'e ne te k'ai ce mehˍ. Awˬ lehˬ, all believer, yonˍ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. The Holy Spirit fill all believers. Hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ shu a hpu nyi pon ve ce mehˍ. Ngaˬ yonˍ ve daꞈ kehˬ shu a hpu ngaˬ geh la leh chehˇ ve chaw maˇ taiˉ vaˬ, yawˇ resident hpehꞈ ve chaw ngaˬ k'o chehˇ laˬ leh, a shu a yonˍ liˇ chi ve awˬ hk'aw lo la leh chehˇ ve chaw resident te ve chaw, yawˇ ve address mvuhˇ cawˬ ve mvuhˇ chehˇ ve yawˇ maˇ taiˉ vaˬ. Hk'a yonˍ sheˍ chaw hpaˍ fill all believers k'oˆ sheˍ. Chi pa taw leh, daꞈ kehˬ shu a hpu kawˆ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ. Ha ha dawˇ dawˇ ha shu, kaꞈ nyi a shu k'oˆ sheˍ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Daꞈ kehˬ shu a hpu ve awˬ shiˍ kawˆ shiˍ cawˬ sheˍ. Hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ fill te ve sheˍ, yawˇ kiˇ ve sheˍ yaˇ oˬ. Kiˇ ve sheˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, the Old Testament, the Holy Spirit was given only to select few to perform special job or special task. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve daꞈ kehˬ shu a hpu chaw hk'e ma haꞈ maˇ piˇ-oˬ teˇ mehˍ. Yawˇ kanˉ te viˇ gaˇ sheˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nyi pon ve ce. Special kanˉ te viˇ gaˇ sheˍ teˇ hpaˍ ve lehˬ, Eˇliˇsehꞈ, Eˇliˇyaꞈ te sheˍ, Moˉseˍ te sheˍ lehˬ ve, Noˉaꞈ te sheˍ, Aˍbraˍhanˍ te, yawˇ kanˉ yawˇ kanˉ haˉ ceh te viˇ tuˬ awˬ pon, special kanˉ hk'e te viˇ tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu nyi pon ve leh kanˉ haˉ ceh te tcuh ve ce. Hk'e maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ lawˬ mehˍ. New Testament, they pour out all the believers in the house of that day. A ciˉ ngaˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ hk'aw Peˍteˍkoˆteˍ leh awˬ hoꞈ hpuˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ a hpu laˇ leh teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ shawˍ geh sheˍ. Leh leh va shawˍ geh ve sheˍ yaˇ, hk'a yoˬ shiˍ shawˍ leh leh va. Liꞈ hpu awˬ piˍ heh maˇ te, awˬ suhˍ awˬ hpu leh leh va shawˍ g'a ve yaˇ oˬ. Hk'e k'oˆ leh teˇ cawˬ shaˍ teˇ g'aˇ bon maˍ sheˍ yaˇ leh, hk'e ve chi ve mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ, a meh a nyi awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ shu awˬ a hpu chehˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. A meh teˇ hpaˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ a hpu chehˇ chehˇ yaˇ hk'a yoˬ shiˍ shawˍ. Maˇ chehˇ leh meh chehˇ chehˇ a. Chi pa taw leh daꞈ kehˬ shu awˬ a hpu a nyi a miˍ taˇ shiˉ suh ve, hk'e ne chehˇ ve laˬ, yawˇ chehˇ sheˍ awˬ ti chi ve resident hpehꞈ ve lehˬ, taˍ tawˆ e ve lehˬ, a ceh chehˇ le, a ceh chehˇ ve, maˇ cawˬ chehˇ le, maˇ cawˬ chehˇ ve, nawˬ maˇ cawˬ ve, daꞈ kehˬ shu maˇ teˇ cawˬ hiˉ ve hk'a pehꞈ laˇ ve law. Nawˬ teˇ maˇ leh chehˇ leh, a miˍ a ceh ceh leh tuˉ chehˇ leh, leh k'oˆ leh shiˉ suh ve maˇ laˇ ve awˬ meh hk'e ve, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'e ne yuˇ tiˍ laˬ, taˍ tawˆ e ve haˆ shaˉ laˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu hk'e a yiˇ jaˇ teˇ maˇ liꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. And they continue to be present in each of them life from that day and on. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu awˬ hoꞈ ve teˇ nyi ha liˇ te la leh, a miˍ ha liˇ te la leh teˇ g'aˇ le geh leh, teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ te leh a meh htaˇ hk'a gaˬ a nyi awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ shu awˬ hpu chehˇ chehˇ sheˍ meh teˇ nyi le le. This outpouring Holy Spirit was used by God to establish the church and spread the message of the gospel around the world. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi shiˍ tcuh leh, a nyi na g'a leh, G'uiˬsha yawˇ ve bon kanˉ te tuˬ, ceˇ cawˬ tanˍ tuˬ, ceˇ cawˬ saˍ laˍ te tuˬ, bon kanˉ te tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi awˬ hk'aw lo chehˇ leh, uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ sheˍ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ kuˇ tuˬ leh, yawˇ ve awˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai chehˇ. A meh miˬguiˬ chi htaˇ awˬ liˇ hk'aˬ teˇ chi te awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ sheˍ, bon yehˬ ka leh te chehˇ sheˍ ve, yehˬ hk'a k'oˆ meh yehˬ idea dawˇ tawˆ leh te chehˇ sheˍ meh awˬ meh. Yehˬ hk'a k'oˆ meh yehˬ cuˇ yiˍ henˇ cuˇ leh te tawˆ e meh yehˬ hk'a k'oˆ meh, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh doˆ pawˍ doˆ shiˍ leh te chehˇ pa taw leh, yehˬ ceˇ cawˬ saˍ laˍ taˍ g'a sheˍ lehˬ, missionary te g'a sheˍ, outreach te g'a sheˍ lehˬ, ve awˬ moˍ hpawˇ daꞈ leh G'uiˬsha bon kanˉ te g'a sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai leh te chehˇ sheˍ yaˇ ce leh, a nyi bon lawˬ le hk'e yaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ k'oˍ maˇ lawˬ htaˇ ve, mvuhˇ naw awˬ paˇ lawˬ sheˍ lehˬ, hk'e piˇ ve, awˬ kaˍ tehꞈ hawˇ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu ga tuˬ awˬ pon a nyi bon lawˬ sheˍ meh. Hk'e te piˇ leh te Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ sheˍ. Ngawˬ a meh a nyi bon lawˬ sheˍ le, mvuhˇ naw awˬ paˇ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh g'aˇ cuˇ leh a nyi bon lawˬ sheˍ meh. Chi pa taw leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu hk'oˆ sheˍ, maˇ chehˇ maˇ te daꞈ kehˬ shu still exist, still a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ law sheˍ yaˇ leh, mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ, maˇ mawˬ sheˍ leh tzuhˇ sheˍ sheˍ yaˇ oˬ. A ciˉ a k'oˆ tehꞈ, mvuhˇ haw a shuˍ sheˍ, a miˍ a shuˍ sheˍ, a pehˍ kaꞈ a shuˍ sheˍ oˇ ceˇ, oˇ hk'e hpehꞈ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a cehˉ naˇ haꞈ sheˍ chaw, hk'e ne liˇ hpu maˇ g'aw leh research hk'e ne maˇ te ve leh, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu hk'oˆ sheˍ, hkawehˇ naˍ leh maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ te leh mawˬ maˇ heˆ leh, oˇ hk'e dawˇ g'a shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, a meh htaˇ hk'a gaˬ ceˇ cawˬ saˍ laˍ tanˍ sheˍ miˬguiˬ chi hk'a teˇ chi teˇ lo maˇ jaˇ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha bon kanˉ te leh te ve lehˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a uˉ peunˍ lawˬ sheˍ ceˇ meh. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu uˉ peunˍ tuˬ awˬ k'o a kaˉ g'a tuˬ ve sheˍ ceˇ, G'uiˬsha bon kanˉ te leh te. A kaˉ tuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu la leh chehˇ ve sheˍ. Yeˍsuˆ a kaˉ tuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a pehˍ kaꞈ te la leh chehˇ ve sheˍ meh. Yeˍsuˆ a yonˍ leh a kaˉ tuˬ ve pa taw, hk'e ve G'uiˬsha bon kanˉ te leh te ve teˇ ceuˬ a nyi hk'e ne dawˇ laˬ ceˇ, a kaˉ awˬ k'o tuˬ sheˍ. A kaˉ tuˬ piˇ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a ve sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ, nyi hehnˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ g'a sheˍ ve, awˬ baˬ awˬ taˍ tawˉ mehˍ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ laˬ sheˍ, teˇ kaꞈ le taˇ yeˬ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a ve sheˍ k'oˆ sheˍ yaˇ. Choˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, nyi hehnˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ g'a ceh ceh, awˬ nuˇ taˍ taˇ ceh Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ laˬ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a piˇ htaˇ nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ miˬ te leh, Juˇdaˍ te leh, Saˍmaˍriˆ te leh, go all over the world piˇ meh. Nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a piˇ ve kanˉ taˍ teˇ miˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ mvuhˇ miˬ te leh, ve Juˇdaˍ leh, Juˇdaˍ mvuhˇ miˬ te leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ miˬ te leh, k'ai miˬguiˬ chi htaˇ lo hk'aˬ te chi te lo k'ai, ha lehˬ bon hk'oˆ maˍ, maˍ leh g'a ve a kaˉ tuˬ ve lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, yehˬ liˇ ca leh teˇ htaiˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ hk'a shaˍ hk'e te laˬ te yaˇ. Yawˇ ve great commandment lehˬ, chi pa taw leh, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu k'oˆ sheˍ, a nyi geh kanˉ te sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'a peꞈ ve a nyi kanˉ te hpehꞈ ve yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˉ lawˉ ve, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a maˇ cuˉ leh maˇ te ve a nyi kanˉ teˇ ceuˬ liˇ te leh maˇ heˆ ceh leuˬ, not successful, maˇ heˆ maˇ mawˬ. Hk'e maˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh te ve teˇ ceuˬ le yaꞈ mawˬ ve yaˇ-oˬ. Nawˬ bon lawˬ te le, bon maˍ te le, teˇ ceuˬ ceuˬ maˍ te le, nawˬ awˬ hk'aw bon lawˬ sheˍ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu shehˍ k'ai tuˬ awˬ pon hk'e ve nawˬ te te htaˇ maˇ k'oˆ maˇ chiˇ. Nawˬ dawˇ laˬ hk'e leh maˇ g'a sheˍ, shu liˇ hk'e leh na g'a sheˍ. Nawˬ maˇ g'a sheˍ mehˆ shu liˇ hk'e leh understand te leh na g'a sheˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ-oˬ. The Holy Spirit draw attention to the Savior. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu lehˬ, Yeˍsuˆ geh laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te sheˍ ce mehˍ. Draw near to our Lord Jesus Christ. The Holy Spirit draw attention lehˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu lehˬ, a nyi Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ awˬ pon, a nyi hk'e leh dawˇ shiˍ dawˇ g'a tuˬ, attention hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha cuˇ caˇ leh gaˬ sheˍ ce. Bon lawˬ. A nyi Yeˍsuˆ geh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ draw te g'a tuˬ nawˬ, yawˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ shiˍ k'ai g'a tuˬ, dawˇ shiˍ dawˇ paˍ tuˬ k'ai gaˇ sheˍ nyi ma cawˬ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ bon lawˬ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh kanˉ te sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ geh shiˍ k'ai lawˬ. Nawˬ te leh maˇ yeˬ gaˇ. Nawˬ awˬ suhˍ shaˍ hk'oˆ ve pa taw, yehˬ ve bawˇ sheˍ, awˬ viˬ hawˇ sheˍ maˇ yeˬ gaˇ. Chu dawˇ dawˇ leh maˇ yeˬ gaˇ. Hk'e k'o daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ ha push te ve lehˬ, nawˬ ha g'aw k'ai ve, nawˬ ha shiˍ k'ai ve, nawˬ chehˇ maˇ g'a awˬ lo ve lehˬ lawˬ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'aw hk'aˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, the Holy Spirit draws attention to the Savior. Yeˍsuˆ geh k'ai tuˬ yawˇ kanˉ te sheˍ mehˍ. Peter did not focus on the unique happening that had just taken place, but turned the crowd's attention to the message of Jesus Christ and the need of repentance. Peˍtruˆ teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ caˇ lo bon maˍ sheˍ k'oˆ ce. Peˍtruˆ yawˇ nawˇ leh ngaˇ hk'a shuˍ, yawˇ leh ha leh tuˬ k'oˆ maˍ sheˍ, Yeˍsuˆ a yoˬ mehˍ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve sheˍ sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn hk'e taw laˇ maˍ sheˍ. Peˍtruˆ yawˇ chaw teˇ g'aˇ leh yawˇ geh la tuˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ tuˬ yawˇ te maˇ g'a haw. Hk'e maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ geh chehˇ leh yawˇ daꞈ kehˬ shu hpu sheh k'ai sheˍ pa taw leh, chaw hk'a pehꞈ nuˇ yawˇ geh la sheˍ ce. Peˍtruˆ bon maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, the crowd mehˍ maˇ jaˇ, yawˇ geh la sheˍ ce. Ve, yawˇ geh la leh, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve, cry and the need of repentance, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ la. Peˍtruˆ bon maˍ g'a k'ai te, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu gaˬ ve mehˍ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu Yeˍsuˆ geh la tuˬ awˬ pon yawˇ draw te ve mehˍ. Yawˇ biˇ ve la ve, yawˇ shiˍ ve la ve mehˍ. Peˍtruˆ geh la leh repentance te gaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ gaˇ ve, confess te gaˇ ve leh, ve, dawˇ hpawˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ. Need repentance before Holy Spirit kick in. A nyi awˬ to awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ shu awˬ hpu chehˇ gaˇ ve, a nyi venˇbaˆ g'a dawˇ hpawˇ sheˍ awˬ hk'aw. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve lehˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu kick in te sheˍ nawˬ ve haw awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo la leh chehˇ ve teˇ yanˇ-oˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ ve, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ ve venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ chehˇ la ve, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ geh ve awˬ ceuˬ. Awˬ bawehˇ maˇ cawˬ heh, awˬ hawˍ maˇ cawˬ heh. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo shaw chehˇ pa daꞈ kehˬ shu awˬ hpu geh leh awˬ hawˍ awˬ bawehˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ maˇ chehˇ le awˬ ceuˬ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a, nawˬ dawˇ hpawˇ gaˇ hpawˇ leh shaw yuˬ hk'aˬ htaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ kick in te leh, nawˬ geh chehˇ leh, yawˇ ve address te leh yawˇ resident chehˇ ve, yawˇ chehˇ ve ceuˬ mehˍ. Chi pa taw leh a nyi, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a dawˇ hpawˇ ve awˬ lawn ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu geh tuˬ awˬ pon. The Holy Spirit inspired Peter's message. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu, Peˍtruˆ bon maˍ sheˍ pa taw leh daꞈ kehˬ shu dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ ve ce. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ ha dawˇ pawˍ ve ce Peˍtruˆ bon maˍ sheˍ. Peter's sermon is inspired by the Holy Spirit, led many in the crowd to the point of decision. Peˍtruˆ yawˇ bon maˍ sheˍ pa taw daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'aw k'ai sheˍ pa taw leh, ve Peˍtruˆ geh chaw hk'a pehꞈ vaˇ la ve ce, dawˇ chiˇ ve ce, make a good decision. Oˇ ngaˬ G'uiˬsha yonˍ cawˇ law. Oˇ ngaˬ Yeˍsuˆ yonˍ cawˇ law. A ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ cawˇ law. A ngaˬ hkeh maˇ te cawˇ law leh k'oˆ leh, he ve, that moment lehˬ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo he venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh, dawˇ chiˇ sheˍ pehˇ daꞈ meh hpehꞈ ve ce lehˬ, Peˍtruˆ geh teˇ pawˆ leh laˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve chaw hk'aˬ nyi a le. The people were not attracted to Peter, but to the message. 3,000 people responded to the message. Peˍtruˆ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh chi, Peˍtruˆ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ yehˬ pa taw leh, Peˍtruˆ geh la ve awˬ ceuˬ mehˍ. Peˍtruˆ bon maˍ yehˬ pa taw leh, awˬ shehˍ hpaˇ pehˉ daꞈ meh, pehˉ mvuh meh, pehˉ mvuh sha meh te pa taw, handsome hpehꞈ yehˬ pa taw leh, Peˍtruˆ geh la ve awˬ ceuˬ. Daꞈ kehˬ shu a hpu sheh k'ai ve yehˬ pa taw leh, daꞈ kehˬ shu ve chaw hk'aˬ nyi g'aˇ le, shehˍ hpaˇ g'aˇ hk'e taw teˇ nyi leh, Yeˍsuˆ geh k'oˆ a ve ce. Responded to the message. Peˍtruˆ bon maˍ sheˍ yehˬ na g'a leh, shehˍ hpaˇ g'aˇ teˇ nyi leh venˇbaˆ dawˇ hpawˇ ve ce. Chi ve lehˬ, ve Holy Spirit yawˇ draw to attention to the Savior. Peˍtruˆ daꞈ kehˬ shu a hpu Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ sheˍ, biˇ k'ai sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. The Holy Spirit is a promise to all who repent and receive Jesus Christ into their life. Daꞈ kehˬ shu a hpu lehˬ promise te a ce mehˍ. A shu leh meuˇ k'o venˇbaˆ hk'a dawˇ hpawˇ sheˍ leh leh hu a, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve awˬ leh ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ leh, yehˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ sheˍ teˇ g'aˇ le le a haꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ promise te piˇ yaˇ-oˬ. Promise te piˇ yaˇ. Yonˍ, yonˍ kanˉ te, yonˍ leh kanˉ te, daꞈ kehˬ shu a hpu guarantee, daꞈ kehˬ shu a hpu yonˍ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ promise laˇ ce. A nyi daꞈ kehˬ shu, daꞈ kehˬ shu a hpu g'a piˇ hk'e pa taw leh a nyi kanˉ te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi kanˉ te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo, how is the Holy Spirit works with the Father and the Son? 1 Peˍtruˆ 1 te leh nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha haꞈ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu G'uiˬsha hkawˇ hkeh te ga viˉ chi le. Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha haꞈ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu yawˇ hk'oˆ te leh, hkawˇ hkeh hpawˇ te leh ga viˉ sheˍ ce. Chaw yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ-oˬ teˇ yanˇ htaˇ, the Holy Spirit has the distinct honor of being one of the three members of Trinity. Daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu lehˬ, a ciˉ k'oˆ sheˍ Awˬ pa ve kanˉ haꞈ yawˇ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ pa te sheˍ, awˬ yaˇ paˍ Yeˍsuˆ te sheˍ kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ ve yawˇ kanˉ te sheˍ, yawˇ ve yawˇ awˬ hk'aˇ kanˉ te sheˍ, shehˉ to teˇ to ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu. Awˬ pa ve kanˉ htaˇ le, the Father chooses us and make us His children. G'uiˬsha g'awˬ lehˬ, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ liˇ yuˬ laˬ sheˍ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ chose te laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ nawˬ haꞈ liˇ laˬ sheˍ, nawˬ haꞈ liˇ laˬ sheˍ, nawˬ haꞈ liˇ, ngaˬ haꞈ liˇ laˬ sheˍ, yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve tuˬ mvuhˇ naw Awˬ pa yawˇ awˬ kawꞈ tanˬ te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh Awˬ pa yawˇ hk'e te Yaˇ hpu, Yaˇ hpu g'awˬ, Jesus redeemed us, having died for us while we were all sinners. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ yawˇ ve kanˉ g'awˬ, a nyi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hkawˇ a sheˍ. Yawˇ ve hkawˇ leh a nyi awˬ pon laˇ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ. Yawˇ ve kanˉ yawˇ ve teˇ hkanˇ mehˍ. G'uiˬsha g'awˬ yawˇ, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ chi leh leh g'a biˇ leh awˬ biˇ leh cawˇ sheˍ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ awˬ kawꞈ tanˬ te laˬ sheˍ. Yeˍsuˆ g'awˬ a nyi awˬ pon laˇ kaꞈ htaˇ lo hkanˍ suh sheˍ. A nyi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hkawˇ a sheˍ, yawˇ ve kanˉ teˇ hkanˇ. Leh daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu hehꞈ, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu g'awˬ, the Holy Spirit draws us and continue to work in our life to make pleasing to God. Daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu g'awˬ a nyi Yeˍsuˆ geh shiˍ la leh, continue leh ca leh, G'uiˬsha haꞈ a nyi yawˇ yan sheˍ, chiˇ mvuh sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te chehˇ sheˍ. Yawˇ ve yawˇ kanˉ te chehˇ ve, a shu ve hk'a ve kanˉ cawˬ ve. Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉlaꞈ, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu kanˉ te sheˍ a yehˇ maˇ yuˬ yehˇ te yaˇ hk'e pa taw Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉlaꞈ suh sheˍ k'oˆ sheˍ. A nyi story teˇ maˇ sheˍ a leh, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu a taˇ te yaˇ ve chi mehˍ. Daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu te yaˇ ve ve, venˇbaˆ lawˇ hpehˇ maˇ awˬ ceuˬ maˇ awˬ leh, Awˬ pa awˬ yaˇ te yaˇ ve lawˇ hpehˇ awˬ pa te, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu a nyi taˇ te yaˇ ve k'oˆ sheˍ. Shu bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, shu liꞈ hpu maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉlaꞈ lehˬ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu a te yaˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hpawˇ oˇ maˬ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ mehˆ hpfuhˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ suh sheˍ ve, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu a te yaˇ ve, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu lehˬ, kanˇ paˆ sheˍ mehˍ, powerful, very powerful lehˬ, Hk'e ve, a nyi shawˍ mawˇ caˇ caˇ awˬ pa ve kanˉ, awˬ yaˇ ve kanˉ leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu ve kanˉ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. As you can see, all three members of Trinity work in concert to bring us with the good relationship with God. Awˬ pa leh awˬ yaˇ leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu yawˇ concert te ce, a nyi concert te leh, concert te te chaw hk'a pehꞈ vaˇ la leh, te tuˬ a nyi concert te ce. Hk'e ve awˬ pa leh awˬ yaˇ shehˍ g'aˇ concert te ce, chaw hk'a pehꞈ vaˇ la leh, G'uiˬsha yuˬ tuˬ leh mvuhˇ naw awˬ pa haꞈ relationship te g'a tuˬ awˬ pon, i maˇ shehˍ g'aˇ ve concert te ce mehˍ. Yehˬ concert te pa taw ngaˬ liˇ G'uiˬsha geh k'ai ce, nyi teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha geh k'ai ce, k'oˆ hk'e hpehꞈ ce. G'uiˬsha kanˉ te ce naˍ jaˇ, yawˇ ve kanˉ yawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ daꞈ kehˬ Awˬ ha hpu yawˇ kanˉ yehˬ concert te ce. A nyi venˇbaˆ yaˇ hk'aw a tuˬ awˬ pon, hk'e ve daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu yawˇ ve kanˉ yawˇ haˉ ceh te ce a nyi shawˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ le, Why God give us Holy Spirit? Ephesians leh, Ephesians 1:13 leh 14 leh k'oˆ laˬ haw. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, a tuˬ te leh G'uiˬsha a nyi haꞈ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu pehˬ a ce le k'oˆ ce. Shehˍ leh awˬ hk'aw lo, Why God give us Holy Spirit? The Holy Spirit is a promise. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu pehˬ law leh k'oˆ laˬ ve pa taw leh, maˇ pehˬ leh te maˇ g'a, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te piˇ ce. Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi geh dawˇ sha gaˇ sha sheˍ, comforters pehˬ law k'oˆ ce. Pehˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te pehˬ law leh k'oˆ ve, pehˬ sheˍ yaˇ, nyi shiˍ sheˍ yaˇ, oˇ teˇ nyi yehˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu piˇ sheˍ. Hk'e ve nawˬ leh ngaˬ haꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te laˬ sheˍ, yawˇ a yuˬ mehˍ, yawˇ a g'aˇ va mehˍ, yawˇ hk'aˇ lo g'a mehˍ, yawˇ awˬ pon kanˉ te mehˍ, ha sheˍ awˬ hk'aw lo yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve, nawˬ ve yehˬ ngaˬ ve yehˬ naˉ lo te laˬ haw mehˍ, yawˇ promise te laˬ sheˍ mehˍ, guarantee te laˬ sheˍ mehˍ nawˬ leh ngaˬ. Hk'e ve ka tiꞈ ve maˇ meh haw mehˍ, teˇ nyi nawˬ a shaꞈ tuˬ leh teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ, co ha leh laˇ, co ha leh ve vaˇ ngawˬ shu awˬ maˇ g'a leh, hk'e maˇ hk'oˆ teˇ nyi Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma lo la leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ve nawˬ shawˉ laˬ sheˍ, awˬ to k'awꞈ tuˬ la k'oˆ ce. Co ha nawˉ ve yaˇ leh pawˆ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ vaˇ ngawˬ awˬ to ceh maˇ hpehꞈ la k'oˆ ce. Nyi teˇ maˇ nyi dawˇ. Hk'e ve G'uiˬsha yawˇ promise te laˬ sheˍ, broken promise maˇ te. Yawˇ ve promise k'o firm, hk'e ne yiˇ chehˇ cawˬ mehˍ, steady hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e ve, yawˇ a htoꞈ te leh nyi daꞈ kehˬ sheˍ pehˬ sheˍ le, yawˇ ka tiꞈ te a pa taw leh maˇ pehˬ te maˇ g'a haw. The scripture reminds us that God has a promise to send the Holy Spirit to all who have heard the good news of the gospel and trusted Christ as their personal Lord and Savior. Yawˇ k'oˆ ce G'uiˬsha ka tiꞈ te a sheˍ, a shu leh maˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yonˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ yaˇ leh k'oˆ hk'a k'oˆ ce chaw leh leh g'aw haꞈ, yawˇ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu pehˬ law ce. Nawˬ leh ngaˬ g'a ve daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu dawˇ shiˍ sheˍ, cawˇ maˇ cawˇ sheˍ, nawˬ make a good decision te g'a sheˍ. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu nawˬ ga sheˍ sheˍ mehˍ. Lehˬ, cawˇ sheˍ, nawˬ tawˇ ve cawˇ sheˍ teˇ g'aˇ leh maˇ cawˇ teˇ maˇ la chehˇ question nyi ma, teˇ maˇ awˬ te te k'oˆ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ leh teˇ awˬ taˇ te mehˍ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu nawˬ a dawˇ pawˍ chehˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ nawˬ sheh k'ai chehˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu a taˇ g'aw hk'ai-a, nawˬ ignore a yeˇ maˇ yuˬ taˇ te-a, nawˬ daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu a mocking taˇ te-a, maˇ shawˍ maˇ caˉ taˇ te-a leh, nawˬ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi cuˇ caˇ leh daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu hkawˇ a nyi g'a na sheˍ yaˇ-oˬ. The Holy Spirit is a seal, serve as a mark of ownership, showing that we belong to God. Daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu lehˬ k'oˆ sheˍ, seal, seal k'oˆ sheˍ, ve nyiˇ maˇ te chehˇ ve, tcuh nawˉ g'a tuˬ awˬ pon ve naˇ sha cawˬ kiˇ ce leh, daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu sheˍ, nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ leh k'oˆ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ caˬ dehˇ chiˇ leh neˬ piˇ ve ce. Maˇ g'a hpaˇ tuˬ awˬ pon, seal te piˇ ce, seal te ve leh ca tuˬ hk'a maˇ g'a-oˬ mehˍ. Yawˇ ownership lehˬ, chi ve lehˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ-oˬ, chi ve lehˬ G'uiˬsha yaˇ miˇ yaˇ-oˬ, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ moˍ yaˇ-oˬ leh, daꞈ kehˬ yawˇ hpu yawˇ la leh, nawˬ haꞈ caˬ dehˇ chiˇ te leh, seal te piˇ teˇ g'aˇ le yuˬ hpaˇ maˇ g'a. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ a shu leh maˇ k'oˆ, leh miˬguiˬ lo ve a htoꞈ teˇ ceuˬ leh maˇ k'oˆ nawˬ la leh, G'uiˬsha haꞈ hpaˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha keˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha viˇ daꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le ca te maˇ g'a. Cawˇ lo daꞈ kehˬ sheˍ Awˬ ha hpu yawˇ la leh, seal te ve sheˍ, naˇ sha cawˬ kiˇ ve sheˍ mehˍ. Yuˬ hk'a maˇ g'a hpehꞈ ve. Nawˬ hpaˇ pehˇ te htaꞈ mvuhˇ naw ma, nawˬ ve destination k'ai kiˇ mvuhˇ naw ma, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ duˬ, hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hk'oˆ lehˬ, it's a seal lehˬ, the ownership showing that we belong to God. A nyi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ leh k'oˆ sheˍ, yawˇ showing te a sheˍ, yawˇ laˬ htaˇ te a sheˍ, yawˇ tcuh nawˉ hkiˇ ve sheˍ, a nyi tehꞈ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. The Holy Spirit is a guarantee. Guarantee ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le maˇ g'a maˇ te ceˇ, guarantee g'a tuˬ yaˇ-oˬ. The Holy Spirit also represent God's pledge to bring us to our final spiritual inheritance. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu leh k'oˆ sheˍ g'awˬ represent. A nyi g'awˬ lehˬ, teˇ nyi awˬ miˇ leh gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ g'a caˇ tuˬ leh k'oˆ sheˍ haꞈ yawˇ pledge te laˬ sheˍ, yawˇ สัญญา laˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ teˇ nyi ve G'uiˬsha yawˇ สัญญา leh nawˬ pledge te laˬ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ mvuhˇ naw ma lo spiritual hpawˇ inheritance awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehꞈ g'a caˇ lawˬ. Maˇ meˆ maˇ kaˇ sheˍ, maˇ dawˇ haˍ sheˍ, maˇ gaˇ sheˍ, maˇ hpaˇ daꞈ sheˍ, mehˆ maˇ yaꞈ sheˍ, maˇ dawˇ haˍ sheˍ, maˇ naˇ sheˍ. Lehˬ awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ naˬ maˇ hpaˇ daꞈ sheˍ, awˬ tiˍ maˇ mvuhˇ maˇ kehˬ awˬ tiˍ, oˇ ve awˬ hk'aw lo co co a nyi g'a chehˇ tuˬ yaˇ. Chi daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ a nyi haꞈ pledge te piˇ sheˍ, สัญญา piˇ sheˍ, maˇ hpaˇ awˬ leh k'oˆ leh a nyi haꞈ k'oˆ a piˇ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. God give us Holy Spirit not only be able to live our Christian life, but to prove that we are precious His sight. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu g'awˬ, a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ teˇ ceuˬ leh maˇ ceh, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi maˇ shu g'awˬ, a nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ haꞈ yawˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ la sheˍ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ yoˬ mehˍ. Shiˍ hk'e taw maˇ chaw, hpu hk'e taw hk'e, a billion dollar hk'e taw, a trillion dollar hk'e taw maˇ chaw, awˬ hpawˇ hk'aˆ teˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a te leh G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve, nawˬ lo chaw ngaˬ hk'aˬ htaˇ dawˇ ve, lo chaw hk'oˆ pehꞈ nyi lo pehꞈ mehˍ te sheˍ lo, baiˇ haw baiˇ haw leh, shaw ke leh hk'a pehꞈ vaˇ tehꞈ tcuh sheˍ leh, nawˬ chi ve heˆ loˬ, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ suh ve mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai k'oˆ ve nawˬ paˍ laˬ, maˇ ca paˍ haw. Mehˆ liˇ yehˇ nyi chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve, hpu a leh sheh leh laˇ taˇ ke leh nawˬ chi leh heˆ loˬ mehˍ. Nawˬ ve a shaꞈ lehˬ suh mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai paˍ laˬ ve, nawˬ maˇ paˍ haw a shu teˇ lehˬ, ngawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a nyi ve co ha awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ mehˍ. So precious. Awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ teˇ maˇ yaˇ lehˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ hkanˍ te sheˍ chi ve, nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ leh k'oˆ leh, proof te tuˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ a nyi haꞈ proof te tcuh laˬ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ka tiˇ hk'e te te a, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu. Awˬ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ le, how the Holy Spirit works in our lives. Awˬ leh awˬ hk'aw lo, a nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu hk'aˬ hk'e te chehˇ sheˍ le k'oˆ sheˍ. Yoˇhanˬ 14, 14, 15, 17 awˬ hk'aw lo, He work with unbelievers. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu lehˬ maˇ yonˍ sheˍ chaw awˬ pon teˇ kanˉ te sheˍ. Tawˇ pa haˉ te ve, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu ngaˬ geh chehˇ sheˍ. Ngaˬ g'uˇ shu geh bon ca maˍ leh te ve, ngaˬ geh liˇ chehˇ leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ geh liˇ chehˇ ve, unbeliever, maˇ yonˍ geh liˇ chehˇ sheˍ. Awˬ lawn ve ngaˬ k'oˆ sheˍ a yawˇ na g'a tuˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ geh chehˇ leh, a na ngaˬ tawˇ hk'oˆ k'oˆ shaˍ yawˇ k'oˆ a tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nyi hpawˇ nyi tuˬ geh chehˇ ve ce, cawˬ geh liˇ chehˇ, oˇ hpaˇ geh liˇ chehˇ tuˬ, yawˇ shiˍ shaw, ngaˬ k'oˆ sheˍ a yawˇ na g'a ve, yawˇ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu yawˇ dawˇ pawˍ ve, a na bon yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ geh liˇ, non-believer geh liˇ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve chehˇ sheˍ yaˇ ce lehˬ, He came to our life when we turn to Christ. A nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ shu hpu la leh chehˇ ce, a nyi awˬ to chi ve turn to Christ. Yeˍsuˆ a viˉ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh kawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi Yeˍsuˆ maˇ a viˉ ceh maˇ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu maˇ la ve hk'e maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh la ve, nawˬ ve awˬ to chi ve turn Yeˍsuˆ g'a piˇ lawˬ sheˍ ce. Hk'e ve a nyi geh la leh yawˇ chehˇ ve ce yaˇ-oˬ. The Holy Spirit move into our lives and set up a residence so as to speak. A nyi a viˉ teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ ngaˬ nyi ha hkuˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ la leh chehˇ ve ce, resident te ve ce. Ngaˬ chehˇ ce, ngaˬ ve address awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yehˬ hk'aw ngaˬ resident te leh, yehˬ ve chehˇ ve yaˇ. Hk'e ve nawˬ awˬ to nyi ma cawˬ a dawˇ hk'aˇ leh leh G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha yawˇ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ resident hpehꞈ ve ce. Te leh maˇ gaˬ awˬ nawˬ ve, yawˇ a miˍ to chehˇ ce, awˬ g'iˇ paw chehˇ ce, awˬ nawˬ awˬ naˉ kuˇ ce la maˇ gaˬ resident te ve ce, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ce. Nyi awˬ hk'aw lo hk'e te chehˇ ve ce lehˬ, Hk'e ve chi aꞈ viˉ awˬ to nyi ma co aꞈ viˉ piˇ shaˍ. Daꞈ kehˬ sha hpu lo geh chehˇ te htaˇ, awˬ g'euˆ pawˆ sheˍ yaˇ. A nyi chaw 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 oˇ ve maˇ mawˬ hawˬ awˬ g'euˆ. Hk'e a shaꞈ teˇ sheˍ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh, pawˆ awˬ g'euˆ miˬ dawˬ te pawˆ pawˆ te maˇ mawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ve, laiˬ te htaˇ awˬ g'euˆ pawˆ yaˇ pawˆ leh la maˇ gaˬ awˬ ceuˬ. A nyi awˬ hpu daꞈ kehˬ sha hpu chehˇ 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 pa taw k'oˆ sheˍ yaˇ leh, a nyi awˬ hk'aw lo resident hpehꞈ ve ce leh, first produce the progress of salvation in our hearts. Laꞈ chehˇ laˬ leh, liˇ leh a nyi htaiˍ hkawˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ process te ve ce, mehˆ ve produce te ve ce. Laˬ leh hkeh chehˇ meh, laˬ leh yawˇ kanˍ haˉ ceh te shaˍ. Nawˬ awˬ pon le leh, yonˍ sheˍ maˇ tuˬ, luˬ sheˍ maˇ tuˬ, G'uiˬsha k'o le leh kanˍ te tuˬ, yawˇ nawˬ awˬ pon chehˇ laˬ leh kanˍ haˉ ceh te sheˍ yaˇ-oˬ. He will come upon us to empower us as believers. Power hk'a pehˍ sheˍ le leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ le leh a nyi haˉ pehˍ sheˍ awˬ ceuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ sha hpu taˇ tawˍ, invite te ve, come k'oˆ, laˬ leh k'oˆ, a nyi geh laˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, ngaˬ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ le, mvuhˇ leh ngaˬ ma awˬ hk'aw lo, why Christian need the Holy Spirit? Aˬ htoꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ daꞈ kehˬ sha hpu loˍ sheˍ le? Aˬ htoꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ ce lehˬ daꞈ kehˬ sha hpu haꞈ loˍ sheˍ le? Ngaˬ ma awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ 5 ma 16 ma tehꞈ 16 ma awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ leh, we need to let the Holy Spirit have full control of our life as a believer. Daꞈ kehˬ sha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ leh, full control te ve ce meh. Nawˬ ve daꞈ kehˬ sha hpu luˬ suh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ce. Nawˬ ve luˬ daꞈ kehˬ sha hpu yehˬ pu suh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ce. Nawˬ ve daꞈ kehˬ sha hpu henˇ caˇ suh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ce. Control hpehꞈ ve ce nawˬ haꞈ. Nawˬ suh shehˍ nawˬ k'ai sheˍ teˇ ceuˬ taˇ te hpehꞈ ve ce. Aˬ htoꞈ te leh daꞈ kehˬ sha hpu shehˍ k'ai sheˍ hk'aˇ nawˬ ngaˬ te tuˬ yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh daꞈ kehˬ sha hpu shehˍ k'ai hk'aˇ nawˬ ngaˬ dawˇ tuˬ yaˇ. Aˬ htoꞈ te leh daꞈ kehˬ sha hpu shehˍ k'ai sheˍ awˬ ti lo ngaˬ k'ai tuˬ yaˇ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ nawˬ haꞈ control te ve ce. Yawˇ suh k'ai ve ce nawˬ haꞈ. Nawˬ hk'aˇ k'awꞈ meh taˇ suh nawˬ miˬ laˬ. Daꞈ kehˬ sha hpu nawˬ haꞈ suh k'ai, full of control k'oˆ ve meh. Full of control of your life as a believer. A nyi yonˍ sheˍ ce chaw teˇ hpaˍ ve daꞈ kehˬ sha hpu hk'aˬ htaˇ ve tuˬ yaˇ. A nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, the Holy Spirit help to conquer our sin nature. Daꞈ kehˬ sha hpu a nyi gaˬ chehˇ ve ce. A nyi daꞈ kehˬ sha hpu maˇ gaˬ ve, a nyi venˇbaˆ te tuˬ easy lehˬ, sinful nature. A nyi daꞈ kehˬ sha hpu gaˬ ve pa taw leh, nature hpawˇ ve sin leh ve venˇbaˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve venˇbaˆ ve a nyi teˇ nyi le g'aˇ chehˇ meh, conquerors hpehꞈ ve yoˬ, victory hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn daꞈ kehˬ sha hpu shehˍ k'ai chehˇ ve pa taw, chaw yawˇ k'oˆ a sheˍ g'aw, Holy Spirit lehˬ, nawˬ haꞈ sinful nature hpawˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ teˇ nyi le g'a sheˍ ce. Spirit to conquer our sin nature ce. The Holy Spirit help us make the right decision if we listen His advice. Daꞈ kehˬ sha hpu nawˬ haꞈ dawˇ cheˆ te yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ pehˍ law ce. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ pehˍ sheˍ haꞈ, daꞈ kehˬ sha hpu dawˇ hk'aˇ pehˍ sheˍ haꞈ na ve, it's gonna be very easy to make a decision, whatever. Nawˬ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ le nawˬ dawˇ cheˆ sheˍ, very easy awˬ ce. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na leh, ve daꞈ kehˬ sha hpu hkawˇ na leh, daꞈ kehˬ sha hpu dawˇ hk'aˇ pehˍ sheˍ nawˬ k'ai chehˇ ve lehˬ, the Holy Spirit is make easy to follow God's guidance. Daꞈ kehˬ sha hpu nawˬ G'uiˬsha ve guidance k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve guideline haꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ sha hpu shehˍ k'ai chehˇ ve very easy. Ngaˬ yaˇ awˬ ce, G'uiˬsha ve guideline a tuˬ le. Shaˉ tiˉ taˍ mehˍ. Tawˆ g'uˇ sheˍ, k'ai sheˍ la sheˍ, caˇ sheˍ dawˬ sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ shuˍ viˉ mehˍ, liꞈ hpu g'aw mehˍ, bon lawˬ mehˍ, be like Christ mehˍ. Yawˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ sha hpu guideline, G'uiˬsha ve guideline hk'e k'oˆ cawˬ yaw. Hk'e te nawˬ G'uiˬsha hk'oˆ na chehˇ ve, k'oˆ ve a, daꞈ kehˬ sha hpu nawˬ awˬ hk'aw chehˇ leh control te chehˇ ve, k'oˆ hk'e sha a nyi na yuˬ tuˬ maˇ haꞈ awˬ ce, very easy. Te tuˬ maˇ te tuˬ, awˬ ceuˬ guideline G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehˍ sheˍ sheˍ yaˇ oˬ. The Holy Spirit give us the power to live by guidance. G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˍ pehˍ sheˍ, power pehˍ sheˍ. We listen and follow Holy Spirit prompting when we won't have to force ourselves to obey the Lord. A nyi Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai chehˇ ve, a nyi teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ, a nyi hk'aˇ k'oˆ meh leh ha ceh ve g'a cuˇ caˇ ve, a nyi hk'aˇ k'oˆ meh force g'a te yaˇ leh, Liꞈ hpu ma lo g'aˇ le cuˇ caˇ leh g'aw sheˍ force te sheˍ, bon maˇ lo g'aˇ le cuˇ caˇ leh bon law sheˍ force te sheˍ, bon yehˬ lo maˇ yeˬ g'aˇ le cuˇ caˇ leh bon yehˬ lo kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˇ k'oˆ meh force te sheˍ, hpu taˇ maˍ taˇ g'aˇ le cuˇ caˇ leh a nyi hk'aˇ k'oˆ meh baˬ hk'aˉ leh tanˇ sheˍ force te sheˍ, hpu taˇ tanˇ sheˍ, awˬ nuˇ le cawˬ bawˬ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ, uˉ hkeh shu a nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh ha ceh nyi ma baˬ hk'aˉ leh te tuˬ maˇ lawˬ ceh nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ cuˇ leh sheh k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve guideline. Nawˬ te g'a ceh easy, a htoꞈ te le easy, easy hpehꞈ ceh. Nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh pressure lehˬ, so much pressure maˇ te ceh. Easy, easy te g'a lo ceh. Awˬ lawn daꞈ kehˬ shu awˬ hpu sheh k'ai chehˇ pa taw leh nawˬ taˇ dawˇ haꞈ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ. That was we want to obey Him. The Holy Spirit encourages us to seek God's approval above man. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ hk'aw chehˇ ve, chaw yaˇ haꞈ chiˇ mvuh sheˍ kehˬ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh sheˍ te gaˇ ceh. Teˇ pehˇ chaw yaˇ haꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Hpu cawˇ ve, kanˇ paˍ cawˇ ve, cuˇ yiˍ cawˇ ve, ga g'a ve chaw yaˇ chiˇ mvuh G'uiˬsha taˍ leh, hk'e maˇ hk'oˆ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh chehˇ leh sheh k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ chiˇ mvuh sheˍ kehˬ, G'uiˬsha haꞈ yawˇ le leh chiˇ mvuh sheˍ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. The Holy Spirit will produce godly quality in our life. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi awˬ hk'aw lo quality cawˬ sheˍ. A nyi a shaꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a k'oˆ piˇ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu kawˇ shiˍ ve lehˬ, kawˇ shiˍ ve haˆ ha, dawˇ dawˇ ha shu, ka nyi a shu k'oˆ sheˍ lehˬ, haˆ ha sheˍ haˆ sheˍ, dawˇ yehˬ gaˇ yehˬ sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ k'oˆ ve kawˇ ceuˬ Gaˍlaˍtiˆ 5 maˬ 12 maˬ te leh 13 leh awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. Chi ve lehˬ, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi geh kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ miˇ leh lo, chaw yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, a nyi daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ, when the Holy Spirit can be seen, a nyi daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ hk'aˬ htaˇ te yaˇ sheˍ lo ceh. Te yaˇ ve yoˬ mehˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ hk'e taw maˇ kanˇ paˇ e leh hk'e taw maˇ nyi gaˬ chehˇ le, a nyi te yaˇ ve yoˬ ceh. Teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu te yaˇ sheˍ g'awˬ, venˇbaˆ te sheˍ g'awˬ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ te le, nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ dawˇ haꞈ tcuh ve sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ hpaˍ yaˇ te sheˍ. Shehˍ leh teˇ maˬ g'awˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ tawˍ sheˍ. Awˬ leh teˇ maˬ g'awˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ maˇ yawˆ maˇ yanˍ te sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'e htaˇ a nyi awˬ hk'aw lo gaˇ e te yanˇ htaˇ, nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ fawˉ mehˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ. Hk'e ve, nawˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ fawˉ mehˍ ve sheˍ awˬ ceuˬ ve a yiˇ maˇ yuˬ te chehˇ ve, a nyi awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. When the Holy Spirit can be seen, Holy Spirit daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a nyi a htoꞈ te yaˇ lo le ceh, hpaˍ yaˇ te sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu dawˇ haꞈ tcuh ve sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu tawˍ sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ insulting te sheˍ lehˬ, maˇ yawˆ maˇ yanˍ te, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ ignore te sheˍ mehˍ, a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ. Chi ve Aˍnaˍniˆ Saˍpiˉlaꞈ yaˇ hkanˍ sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu haꞈ a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ. Hpaˍ yaˇ te sheˍ pa taw, lying to the Holy Spirit, nyi ma g'a suhˍ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e daꞈ kehˬ shu awˬ hpu k'oˆ sheˍ, a yiˇ shiˍ teˇ maˬ lehˬ, Trinity members teˇ maˬ, a yiˇ shiˍ teˇ maˬ cawˬ yaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu G'uiˬsha, shehˍ leh, shehˍ leh ve G'uiˬsha teˇ maˬ lehˬ hpehꞈ sheˍ G'uiˬsha, a meh a nyi Baptist yuˬ sheˍ. Awˬ nuˇ awˬ liˇ yonˍ sheˍ yaˇ laiˉ bon lehˬ, hk'e te teˇ pehˍ oˬ hk'e te maˇ te yonˍ. G'uiˬsha lehˬ yonˍ sheˍ, awˬ yaˇ maˇ yonˍ, awˬ ha hpawˇ maˇ yonˍ. Teˇ pehˍ awˬ yaˇ paˍ lehˬ yonˍ sheˍ, awˬ ha hpu leh awˬ pa maˇ yonˍ. Teˇ pehˍ awˬ ha hpawˇ lehˬ yonˍ sheˍ lehˬ, awˬ pa leh awˬ yaˇ maˇ yonˍ. Chi ve missing part of lehˬ, chaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ hk'e leh, maˇ lawꞈ te leh hk'e g'a lawꞈ piˇ lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu G'uiˬsha, a nyi Baptist hk'e te yonˍ sheˍ. Chi pa taw leh, a nyi bon lawˬ htaˇ awˬ pa a liˇ lawˬ ve, Yaˇ hpu a liˇ lawˬ leh daꞈ kehˬ shu awˬ hpu lawˬ leh a nyi te k'ai chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, oˇ hk'e yaˇ nyi g'awˬ bon lawˬ ce bon maˍ sheˍ awˬ lawn hk'e taw taˍ shaˍ lehˬ, yaˇ nyi ve awˬ lawn nuˇ g'awˬ Who is the Holy Spirit k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn a nyi g'a dawˇ g'aw yaˇ leh, chi g'a dawˇ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, outline te leh teˇ maˇ te leh ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, outline k'o, g'aw leh nyi ve awˬ g'a k'awꞈ ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon yaˇ yaˇ nyi G'uiˬsha ga chi pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ shiˍ lehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'ai sheˍ laˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'a yehˬ shiˍ yehˬ hk'a g'aˇ shiˍ g'aˇ lehˬ, chehˇ sha miˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ kaꞈ mehˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˍ k'awꞈ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ leh gaˬ viˉ leh, teˇ g'aˇ le Facebook live awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ Htaiˇ miˇ laˇ, Maˍ miˇ lehˬ, Kaˇlaˇ miˇ laiˬ g'aˇ leh yehˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tuˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, kanˇ paˆ yeˬ sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ a nyi geh, yonˍ sheˍ teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ chehˇ leh kanˉ te chehˇ chehˇ leh k'oˆ sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ chehˇ pa taw, awˬ yanˇ nyi hk'aˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma taˇ miˬ viˉ leh sheh g'aˇ teˇ g'aˇ bon hk'aˬ htaˇ liˇ lawˬ leh, chi chi chehˇ viˉ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh mehˍ bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˍ sheˍ pa taw, nawˬ hui awˬ bon chi mawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ hui awˬ bon hk'awꞈ ma chi mawˬ yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ chaw hk'a g'aˇ chi g'aˇ hk'a yehˬ shiˍ yehˬ teˇ g'aˇ le daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo leh, Awˬ pa Yaˇ hpu sheh g'aˇ, yaˇ ve G'uiˬsha haꞈ mehˍ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, oˇ ve mehˆ hk'aw mawˬ htaˇ kaꞈ gaˬ yehˬ hk'e te yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, yehˬ geh oˇ teˇ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Chi teˇ shiˍ hk'e taw awˬ bon naꞈ a nyi pa taw awˬ bon yaꞈ leh shiˍ ve, gaˬ htaˇ gaˬ teˇ g'aˇ le maˇ luˇ maˇ shiˍ leh leh shiˍ ve k'awꞈ g'a mehˍ tuˬ ve awˬ bon naꞈ leh gaˬ la ve, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ shu awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma pa nawˬ ve bon lawˬ ve chi mehˍ. Thank you mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le.